Hola, dyma'r pedwer y vlog am UAL cyfrwng a dap. Cyfrwng a technolig datblygu gemau. A'r dyddiau mae'n spano yw ail i'r oethfed o hydref. Roedd dau peth yn bennaf sy'n ni'n gwneud oethos yma. Un oedd cyfweld gyda BBC, yn ail oedd dau dadadolediad hir am dau game dystopaidd. Yn ystod creu y dau dadadolediad, dwi wedi gwneud ymchwil o fel beth dwi'n gallu gwneud ar Google Sites fi hun i creu yn edrych yn gwech. A dwi wedi dewis dau stael gwahanol am y dau game. So am Hollow Knight, dwi wedi cael blocks hir gyda lluniau ar ochr sy'n span o'r chunk o slides fawr. Ac y dadadolediad o Sludge Life, dwi wedi dewis stael sy'n fwy simplistic a minimalist a cael text boxes collapsible. A dwi wedi ymchwilio sut i gwneud y fathau collapsible am style oedd yn llawer o problemau. Un oedd trio cael lluniau yn collapsible efo'r blwch text. A y syniad fi oedd os dwi'n ceo uncollapse ar blwch, bydd lluniau yn dod lawr a paragraffau o beth dwi'n dweud ar yr un pryd, ond methai ddim gwneud hynna ar Google Sites, felly dwi wedi cael gwared o syniad o cael lluniau ar un ochr a text, a dwi jyst cael text yn y canol a llun cefndirol tu ôl o fe am edrychiad. Pedwar peth dwi wedi angen trafod yn ystod y dadadolediad o'r gemau yma oedd purpose, sut mae'n cyfathrebu, defnyddio semiotig a dulliau iaith. Am y gêm Hollow Knight, y peth fwyaf o'r purpose o'r gêm oedd i immerse ti mewn byd esio newydd yma a roi hanes a cymeriadau yn ystod y byd yma wrth ti'n ffeindio pethau newydd yno. Am enghraifft semiotig, mae yn y ar ôl broeder yn erbyn y boss Mantis Lords, mae drws mawr fetal yn agor lan a mae'n gallu gweld llawer o cywff sydd wedi pentyrru lan. Yn lle trio peidio cadw pobl y tref tu fewn, roedd Mantis Lords yn trio peidio cael rhywbeth i dod mewn iddo nhw. Yr ail peth ni wedi gwneud oedd cyfweld gyda'r BBC am y cwrs UAL datblygu cyfryngau. Oedd nhw'n cael cyfweliadau am Eichhorn a dwi wedi cael siawns i cael eu cyfweld gan y BBC am datblygu gemau a beth dwi'n hoffi llawer am datblygu gemau, beth dwi'n gwneud a pam dwi eisiau mewn i'r maes yma. Dwi wedi really hoffi cael y cyfweliad yma. Mae wedi helpu datblygu'r hyder yn ystod trafod i camerau a sy'n helpu y vlogs yma a hefyd wedi datblygu hyder siarad fi yn cyffredinol, so dwi wedi really hoffi cael y siarad yma gan y BBC. Yn ychwanegol oedd problem gyda sut mae'r awdel o'r dosbarth wedi cael ei roi allan a felly roedd ddim llawer o le i'r goliadau cael ei roi yn llefoedd dda i goleo lan wyneb yr athro a ni. A felly am roi'r cyfweliadau, dwi wedi sefyll mewn fel dyn golau a dylan y golau reit ar am y cyfweliad nhw. Hefyd dwi yn angen gwneud mwy o cyfweliadau. Dwi wedi gwneud un barod am y holiadau fi a nawr gyda'r BBC. A wythnos nesaf, pan ni'n mynd i EGX mewn Llundain, bydd i angen gwneud mwy o cyfweliadau efo datblygwr gemau sy'n helpu fi unwaith eto. Y targed dwi eisiau roi fy hun am wythnos nesaf yw i gwneud y tasgau ysgrifenedig, oherwydd dwi cael dau astudiaethau achos i gwneud, yn fwy brydlon, oherwydd, os dwi'n gwbl onest, yn ystod yn wythnos, roedd yn llawer o ffaith o'r gwmpas, a dweud, o, bydd yn gwneud bach gwers nesaf neu cartref, ond dwi wedi gwneud llawer yn ystod y gwers nesaf hwnna. Ond dwi wedi cael ei gwneud ar y diwedd,
Ond dwi ddim eisiau gwneud hyn eto, herwydd roed i roi gymaint o straen a fi ar diwedd oethnos, a dwi ddim eisiau gwneud hwnna eto. A felly dwi eisiau gwneud llawer mwy o tasgau ysgrifenedig yn y dosbarth yn y oriau penodol hwnna i helpu fy hun.